Koum dinke din furai zargói, koumore Moge faile mari felar, militariye faile mari felar, eijene faile mari felar, ze fate mari felar, ABPN or fulic lóti loi, bidiya, rep, héndilla RSO sontrasi, héndilla Islami Mahaz, héndilla Munnaiya, Nobi Husinna, fottí din aziya koumore fura felar. Tura ki goillí? Hétonor mare tura honódin awaz tullí né? Buzidhongor mare maredde. Toi RSA ye maijjé de né? Buzidhongor maincóre aziya borbad goijjé de hone? RSA ye goijjé de né? Toi iín hone? Iín tura agar zodi hoódde óile, RSA ye goijjé buli hoós na, iín turar man nek ókkole noni. Ziíne niki tura, ziín loiyóre tura dosti goittó hoór, ziínor fúañti iyóre miliyóre ham goittó hoór, iíne noni maijjé de. Maran foittó de RSA re noni tarattí. Tura RSA lla noni mecin tarár loiyóre sát diyó de. Toi RSA re to no mare, turar maa boin ókkolore no maijjé. RSA napak. Toi tui pak óiye deri. Tui índilla óile tui mane ki Allattú kuare, mane ki, Allaye toré kuare approve gorí di félai deri tui jonnoti de yián. Tui pak de yián. Tui no hoódde RSA napak buli. Duniyai to RSA pak hoór. Héndilla óile buzá zadde tui noni napak ói zargói de. RSA r bútore zetakal hók táibo, hétakal tura añárar modot no, modotor zorurot no, tura añárar support gorgói, no gorgói, dogói, no dogói, iínor zorurot no, lekin ítarattú zorurot ítarar malikor. Ítara hoi fare halloi rista goran foribó de, yiánolla buli aziya ítara aij foijjonto thori asé de zaga yiánor mare. Ei RSA jomat ibar bútore aziya tará zehón dinore mukammol dari marir date zehón hori dóijje, Allah subhanahu wa taala taráre hétto lótik 2012, 13, 14 lótik Allah pake taráre 16, 17 mare Allah pake kobul goijje. Allah subhanahu wa taala ei RSA jomat ibaye fura Rohingya ókkolor dilore jiti faijje. Kiyólla jiti faijje de? Allah subhanahu wa taala re tará zehón rista banaiye, Allah pakor hukumor monti zehón tará zuki giyé goi, Allah pakolla zehón tará ói giyé goi, tamam duniyat mara asé de beggún hár, la ilaha illallah. Allah pake taráre modot no gorí hare goríbo? Aziya baf lótik fua, fua lótik ma, ma lótik zi, hár zon, hár zaga, hár fara, hár decot. Kot maze Kuran loi hander guzori. O Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hore gel goi putu baf, hore gel buzi. Allah, hore gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hazrat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar muúntu, onorar khadem 371 nombor par loiyóre cumar óilam, za hoiyún Allar waste hoiyún, Allar waste funiyún. Allah pake añára beggúnore sóigan hoi, sóigan funi amol goríbilla toufik douk. Amin. Mar Hazrat ol, aziyar partot mare kuccú añí onorare Arkanor kuccú hóbor hoiyún, ar kuccú onorare internationalor kuccú hóbor hoiyún. Te foila cúrur mare añára internationalor hóbor, Hezbollah loiyóre, Israel loiyóre jong cíçi giyé goi. Ehón foila tará air strike maitte maitte aziya tará dui ek dinor bútore oinor gula ókkol mara cúru goijje, ze oinor gula foranor sáte sáte fura rak ói zagói, zendilla niki kemot mare gór ókkol zoler, onora deikko oinor zolka hondilla gorí dahá za. Oin nifan foijjonto dá muckil ói zagói, kabu goron muckil ói zagói, endilla halot ehón Hezbollaye doromoro attack ókkol gorer hare Israelore. Israelor bordarot goli, Israelor zedún base ókkol asé, baseor atorafot mare zedún jongol ókkol asé, ziín niki keti bari gore de zaga ókkol, zobin ókkol, iínot mare boro boro mane ki endilla oinor gula ókkol maronor zoriya fura oin ói giyé goi, oinor zoriya kuccú dahá no zar, ar oinore kabu goron beci muckil ói giyé goi. Te Hezbollah furasta jong ibar mare furasta 7 Octoberor baade lóti aij foijjonto, 8.5 mac foijjonto musolsol attack gorat asé. Lekin attack gorer de ere tattú yó de tar fighter ókkol yó, Hasan Nasrallar fighter ókkol yó beca beci cóhid ókkol óiye. Te dui ek dinor bútore boro boro commander ókkol ziíne command dito de héndilla mane ki hoggúa sáti cóhid óiye, yiánor mare beci guccá ói giyé goi Hezbollaye. Te tinnán zagat mare attack goijje de héçe só zon foijjonto IDF jahannamot mare foóñsi giyé goi. Yar foredi arekkán gari endilla mane sola zadde ere, ódode IDF or gari, ziyánor mare tin zon edde sair zon asé. Dórotti te cingori ere yiánore mari diye, mari diye mottor tin zon yato sair zon jahannamot mare foóñsi goi. Te Israeliyo ódode jowabir karwait mare ki gorer, ódode oin ókkol marer, ar air strike ókkol no marer. Israilor fous ókkole yó, IDF ókkole yó ódode mane ki Hezbollar bordarot goli bade attack ókkol gorer. Hezbollah yó marer, Israil yó marer, ehón jong cedi giyé goi, manúic takriban 20 zon foijjonto masum juwan gáyel óiye Israilor maronor zoriya. Hezbollah mare de maincór zagat no, manúic nai de zagat mare, base ókkolot mare, manúic luksán no de zagat mare, januar foijjonto uddá luksán no de zagat mare, Hezbollah ye attack gore. Zin niki lor kanunor dairor bútore. Israile zedugun war gore, in beggún onora hoi faro, tallai hono kanun nai. Te nize kúde kanun boni boi táke, te mone hoó de yián gori fare. Te mare de sirif noile manúic asé de zagat, noile public ore zani fúniyore nicana bana. Fore zaiyore iginore ki hoó, igin hoó de mane ki Hezbollar manúic hoiyore zendilla Hamasor sáte mamala gore endilla. Te ehón takriban lakor uore manúic ehón dorbedor ói giyé goi, Israilor ére yó, tarfore Lebanonot yó. Warot mare duni mikkattú hóti, hono mikkattú hóti no, mar bainol duni mikkattú borabor hóti hoó. Héndilla uggwá partit mare Israilor Yahudi ókkol mane ki parti ibá mare celebrate goitto aiccé, kúci banaito aiccé, acanok Hezbollah ye uñrottí tai ekkuare cót dui cót héndilla zin niki chemical bom asé, zin niki sukor fani fore de héndilla mane ki bom ókkol asé, in zehón maijje manúic ókkol partire falai, celebrate ore falai dura cúru goijje. Beggún shelteror bútore goillé goi, tarar zin niki zobinor tole zaga banaiye, astan banaiye, ére bútore goillé goi. Te ehón filhal Benjamin ziba asé, kattar Yahudi, ite ki hoór, ite hoódde de Hamasore zendilla hótom goijjé, héndilla Hezbollar yó hótom goran foribo, mane ki public ore yó hótom goran foribo, inti mane ki tura aijjó foijjonto uddá sai táikko no mariba ze hoiyore ite ehón tingula der, ite ehón maincóre am public ókkole mane ki, am public ókkolore tula donor zoriya, ehón ziyanor zoriya, manúic ókkol beca beci luksánor, jan zargoi, zaga zobin ókkol borbad ói zargoi. Zaga ekkán toba goron, borbad goron, iyanore wapes return goron muckil, mar hozorot ol. Ehón filhal doromoro dunu torofottí jong jari asé, itiyó marer, utiyó marer, ódode Israil yó mar hár, hono mari fare de hén no, Hamasore mari faijje mone hoó de héndilla, lekin Hezbollare mari no farer. Hezbollar fisottí fura brek gong beci mozbut, onora hoi faro. Te ehón filhal Gazar bútore yó kessú Jabaliya, endilla Jenin hoó de zaga inot mari yó IDF force ókkol wapes aiccé de yián hóborot zana zar. Tara goli bade héndilla Filistini ókkolor góror bútore goli zobordosti goriyore gór ókkol bom loiyore fuçai der, gór ókkol báñgi der. Héndilla dui dinor agottí mosjid ekkanore cóhid gori video publish gori diye, héndilla mane ki tara duan danor bútore goliyore zobordosti duanor mal saman ókkol hariyore lor. Te ehón Israilor ére bútore yó dode mane ki public ókkole Netanyahur uggwá mane ki tar opposite zedugun mane public ókkole rally nilar, tui joldi tui joldi istefa di fela, tui inti zagoi. Ze jong hono rokibar hono nam nicana foijjonto uddá nai, mar bainol, aziya musalsal marat asé, aziya ekkán sadaron decore, aziya beggúne mili maronor fore yó hono ekkán jinis hásil gori no fare, balki masum edde bura juwan inor jan bái loi faijje de, mar bainol. Mar hozorot ol, zin niki Hezbollah ye endilla mane ki apuna ódode bordaror inti titai za kessú toiyari goran fore toiyari gori ódode nicana gorer. Ehón Israil yó hono direct open iyan mari no farer, mari no farer de kiyólla Hezbollah zaga zagat mara asé, tar manúic ókkol, tar fighter ókkol. Ódode video ókkol publish gorer, howan zagat mare attack goijje de hafta ibar bútore takriban 12 wan zagat mare attack goijje, 12 wan zagat mare 20 zonor uore foijjonto jahannamot foijje, héçe bútore 70-80 zon foijjonto gáyel óiye de yián Hezbollah nize bade publish gori diye. Te ehón mar hozorot ol, endilla G7 hoiyore uggwá mane ki ziban mare istekbal gorer, Italit mare zaiyore endilla mane ki G7, G mane group, háñttuwa group. Yar agottí 8, G8 accíl. G8 mane ki, group 8, anctuwa group. Duniyar mare zeçe zeçe ki ó, héçe ki goran foribo, ki modot goran foribo, sisi inor cánor mare bafa sinta gore de. Te héndilla Canada asé, France asé, héndilla mane Italy asé, US asé, héndilla mane ki Spain asé, héndilla mane ki yar agottí Russia yó accíl, Russia re hénti ki gori félaiye, nilai di félaiye, ziyán Ukraine or mamala loi. Te héçe bútore zin niki attend óiye, ziba niki prodhan montri mailafua asé, ibaye istekbal goijje, héndilla Joe Biden yó giyil, héndilla Germany r prodhan montri ókkol giyil, héndilla mane fottí zon zaiye, zai bade héçe bútore ziba niki France or foreign minister asé, ite hoódde Ukraine or cánot mare mane ki bhorpur sáte hotá hoón sa, Ukraine ore fura modot goron sa, 40 billion or dore thiañ ek bosóror bútore yiánor babote hoiye, tarfore te yián tar demand te hoi dahá de inor cánot mare fura toskara goron gán behétor óibo, mane zoddur foijjonto result hásil gori no fare, mane ki notizar uore zai no fare, héddur foijjonto cis inot bafon sa. Toi mane India ttú yó dode, Narendra Modi yó dode, yar agotí ebbar 2014 mare cúmar óiyil mojlis ibát mare, ebarot mare yó dode Narendra Modi yó zaibilla buliyóre plan loiye, Narendra Modi yó foóñicce. Toi mar báin ól, iín óilde Middle East or hóbora hóbori, yar fore onoráre Arkanor kessú hóbor, kemor bútore kessú RSO r fuain ókkole kessú voice ókkol viral goijjé, ze voice ókkol onorá fúno dóile onorá buzí faribá, ze voice ókkolor mare fura mane ki buzá zar de ki iín beggún banuwati voice de yían. Te Arkanor zobinot mare yó ehón Mog edde Bormar dormiyanot mare zibá jong soler, ibát mare Mogor íntú yó bicícca pablik ókkol song song óiye, duk far, hár ekkán cis loiyóre, hána loi, faní loi, ilac loi, héndilla Rohingya ókkol yó ódode cis iín loi duk far. Rohingya bicí duk far Mogottú boro. Toi ehón yíanor cánor mare UN e, ehón UN or hañsé takriban 80,000 foijjonto case pending ot mare fori táikke, cover gorí no farer, UN or budget ham no gorer. Yían UN or Security Council or torfóttu hotá yían zanai diyé. Ehón mane ki onorá hoi faro, UN e zedugún héndilla mane ki manúic ókkol duk far, ilac loi, hána loi, bom, bambari ókkolor zoriya. Toi cis igínot mare UN e ki gore, thau fe gore, tará zaiyóre cis igínore manage gore. Tará team foijjonto zaiyóre, tará janore jan no sai bade, tará insaniyotore samme rakí cis igín mane ki gore. Ehón yíanot mare mar báin ól UN e kúla elan gorí diyé, ehón añáratte budget nai, takriban 80,000 foijjonto case añárar hátot mare asé, manúic bicí betella fori giyé goi. Héçe bútore ekkán note goijjé, ziyán niki mane Gazar yían bicí highlight goijjé UN or torfóttu. Manúic igín bason bicí muckil óibo, bicí muckil ói zaibo, 19 lak, 20 lak manúic igín héçe bútore hodún manúic mori giyé, ar zedún manúic mori giyé, iín to giyé goi, iín to zorurot no, ziín niki ehón asé gaiyalor halotot. Iín ehón honó ekkán cis iínore añára cover gorí no farir. Toi yíanor mare UN e kessú zoror sáte hotá hoiyé. Ar héndilla Bangladecor sorkare yó mane ki ziyánor mare Bangladecor sorkarore Rohingya ókkolore sahara diyé, hestan diyé, yíanor mare tarif goijjé, yíanor mare cúkuriya zanaiyé dec bidec ókkolottú mar báin ól. Aró mane ki yíanor mare kessú héndilla mane ki human right team ottú Bangladecor sorkarore fusár goijjé, ziín niki kemor bútore zulum sitam ókkol ór, iínore tui dikót dónoni, tor kanun hoçé, ítara kanunore falon no gorér niki? Mamala hóde íba to ekbar duibar no, yá to barbar fottí din, fottí din, mane day by day, fottí din mamala ókkol ói aiyér, murder ókkol ói aiyér, toi tui kanun mozbut no dor niki? Yíanor mare tore añára hoóir, yíanor mare tui security tight gorón, kanun strong gorón, yían bicí zoruri, yían tore añára tight fe gorír hoiyére Bangladecor sorkarore hoiyé. Te mar hozorot ól, Arkanor zobinot mare yó ehón mane ki ziín niki Aikka Blutik, héndilla Mongbra foijjonto, Butidong, Rasidong, Chauto, Mreibung, iín mane zaga ókkol asé, Pauto óite zikka zikka zaga ókkol asé, zeçé zeçé war no soler, zaga iínot mare manúic ókkol ehón bicí dukkótot mare. Manúic ókkol bicí dukkótot mare, ek torof dukkótot mare, maincótte fuicá nai, hána háibillai, zorurot fura goríbillai, dui lombor mare mal samanor dam 10 guna foijjonto uçí giyé de, yían hoór mar báin ól. Ar ek torofot mare manúic communication hótom ói giyé goi, ekzon loi arekzon zugazug gorí no farer, e halotot mare guzara gorér, yían ground or bútorottú report hísabe zana zar. Te ar mane kemor bútore yó kessú RSO r fuain ókkole mane ki Bangladecor sorkar loiyóre mili baade ítara hotá igín hoódde ki kem ala ókkolore tuáñra beggún gom ói zogói, tuáñra mane no buzí goijjó, tuáñrare añára maf gorí diyí, ziín niki dui ek dinor agotí manúic ókkol RSO r fuain ókkol góliyoré héndilla mane kem ókkol zolai dito, manúic ókkolore mara dóra goittó, murder ókkol goittó, cis iínolla buli pablik ókkole ki goijjé, beggúne miliyóre taráre tuwai tuwai zehón maijjé, yíanot mare ehón tará boro rokom di bazi ABPN or fulicore, tará mane tarár gín tará voice nilaiyé de, voice ot mare ki hoór hoóde, añára tuáñrare maf gorí diyí, tuáñra no buzí goijjó, ya buzí goijjó, cámottí tuáñra no goríba, cis igín héndilla hotá ókkol hoór. Ar tuáñra ARSA re zaga no diba, tuáñra beggún crime list ot mare góliba, ARSA lla buliyóre beca beci mamala ókkol goijjé, eçé case ókkol goijjé, international ot mare yó ARSA re case goijjé, Mohibullah re maijjé de, yíanot yó case goijjé, endilla cánot mare hodún hotá hoór. Toi ziíne niki hotá hoór, ítar honó okat nái, ítar mane ki héciyot, ítar héciyot mane ki hoddúr de yían íte nize yó sine, ar íte hotá gín hoódde surka aiyóre voice or uore hotá hoódde, kem 1 ot mare hotá gín foóñsai. Kuccú báinde añáre personal diyé, ARSA r mare tuáñra ARSA r manúic ókkolore eçé aitó no diba, aitó dóde óile tuáñra zonóddo basi no fariba. Toi taráre hoitó mone hoódde tuáñra basi faron né sa ehón filhal. Kemor bútore ARSA aziya no, yar agotí lóti nái, Bangladecor sorkare zeéñttu lóti mana goijjé, héñttu lóti honó ARSA nái. Ziín niki manúic dórór, tuáñra igín ARSA hoiyóre zobordosti goríyóre tuáñra dórór de, manúic ínoré tuáñra zulum gorór de, manúic ín loi ARSA loi honó baza nái. ARSA asé dé moidanor mare, ARSA Bangladecór zominor mare aiyóre ilaj uddá no goré. Tará za asé taan mare thík asé, tará hár halotot mare, tará apnar zagat mare asé. Ar tuáñra zedún hárkot gorór, kemor bútore mor, mane ki, mozlum ól, onará itará aró sorfain ókkole onaráre ziín niki hotá ókkol hoór, onarár brain ore wash goittó sar, itaráre onará honókiyóre eri nodibá, fottí ezzonor nam gram likí rakíba, ar itarár fúañti aiyé dé itar nam uddá kuare có, video maroiye maribá, video goróiye goríba. Kiyólla duniya ehón technology r dorbare mor báin ól, one hone ki goijjé ki no goré record zodi gorí faro dé óile, onarállai honó hóti nái, onará attan mare táiba, faidat mare táiba. Zulum goittó aiyér, yíanot mare tuáñra beggúnottú mili yíanoré rukán foribó, zendilla yar age onará rukór, endilla operation ibáre onará jari rakó, ibá hótom no goijjó. Ar ARSA mane ARSA r bútore tuáñra zedún niki hókum ókkol gorór, tuáñra to ARSA héçe bútore ARSA to nái, ARSA asé dé to moidanor mare. Tuáñra hoódde ki, tuáñra ARSA r sát no dis, toi tuáñra ehón ARSA r íkattí hoiyóre tuáñra wapes gólibálla bahana goré dé, lekin tuáñra góli no faribí, tuáñrare pablike maf no dibó, tuáñrare pablike bála gorí sini fare, pablike yían yó hoi fare, ARSA asé dé na, RSO asé dé kemor bútore. Ar Bangladecór sorkar ziín niki mane uñror tobkat mare mane department ókkol asé, iínore thiañ di kini félaiye, ítarar hañsé foóñsito no de hotá ókkol. Za kuccu gorér ziín niki mane ki, mane furasta elóm uddá na nái, duniyabi elóm na dini elóm. Héddur mare fulicot join ói giyói, ABPN or uniform fini faijjé te, tarfore te zulum goijjé. Ziín niki dini elómore foijjé amol goríbar niyot, ite honódin zulum no goríbo. Ziín kafer ABPN or fulic ókkol asé, iínore no hoór. Ehón musolmanor ABPN or fulic ókkole yó bicí zulum gorér, RSO r háramir foicár zoriya, RSO r foicá ókkol taráre de, tará yíanor mare úitarar demand ókkol fura goré. Lekin hodin fura gorí faribí tuáñra, tuáñra yó mane yían no buzíbi dé ki, aziya tuáñra tarár uore zulum gorór, ar eddin tuáñrar uore Allah taala tuáñrar áte zulum gorá faibo, yían tuáñra clear gorí likí rakíbi mor hozorot ól. Ehón añára fottí ezonottú buzán foribó dé mor báin ól, kemon mara asó dé báin ól, onará zibá kél cúru goijjó, kél ibá hótom no goríba, fottí ezone kél ibáre jari rakíba. Yían onaráre hoitó mone hoór. Ehón ziín niki onará dikór ARSA r supporter hodún de yían, RSO r supporter hodún de yían onará beggúne hoi faro. Dikór yó. Héçe bútore abbar onaráttú uite yían hoór, ite yían hoór, yían onaráttú honó fúnan no forer mor báin ól. Toi índilla mane ki gerame ziín niki ar RSO r fuain ókkole ziíne bóac nilaiye, iín óiye dé héçe foida óiye dé yátok bacpanor mare giyé dé. Iíne duk no fa, zulum no há, iínore kotala kotili no gore, iínor maa boinore balatkar no gore. Ítalla ítara hoi no fare, ítara asanor sáte hoódde Rohingya iginore. Ar ítarare tuáñrare Rohingyar uore mane ki zulum goríbilla hók hone diyé? Ar tuáñra nize baze Rohingya hoi dawa gorédde tuáñrare hók hone diyé? Tuáñra eto bosór horé gili Rohingyare zulum gorédde 16-17 mare. Yar agote edina Butidongar mamala yíanot zulum gorédde tuáñra gilé horé, tuáñrar maa boin ókkolor mane ki eçe asé dé iínore tuáñra safe rakí, tuáñrar cúndor gínore, foror gínore tuáñra estemal goijjót, ar zonore estemal goijjót, maila fuain morot fuain hár zonore tuáñra gilé horé, tuáñrare hók hone diyé? Tuáñra Rohingya hoódde tuáñrattú forman ki asé? Tuáñra to Bangladecór kitab dóijjó dé, tuáñra to Rohingya keéngorí óili? Tuáñrattú boro behétor Bangladecót tákole bála gorí zane, cúdu baci zane dé ítara, tuáñrar añárar language añárattú boro behétor zane. Te tuáñrar hók to no, tuáñrar honó hók nái, honó daitto nái. Tuáñrar ham tuáñra gossá na, tuáñrare pablike to honó halotot mare perecani no gorér. Tuáñra na hár halotot mare pablikore perecani gorór. Índilla mane ki aró bout zone bout dhíla cíkayot goré, lekin cíkayot goré yá gorí faribó dé. ARSA r cíkayot goré yá iín aziya no, ítar nosol ba nosole cíkayot gorí aiyé dé ARSA foida óile thík. Toi tarfore yó íte gágguwai faribó dé, gágguwa dé kutta honódin no horé. Gágguwa dé kutta honódin no horé. Tuáñra manúic ókkolore híndilla tuáñra mane ki kurbainna guru diyon, biya cádi gorá faribá. En hoiyóre manúic ókkolore mojlisot dhakai, tarare hána corbot hábai, tarare biyóc gorí tarattú asé dé cis ókkole daiyot goi aró. Ar tuáñra keéngorí ore Rohingya óili dé? Tuáñra keéngorí ore Rohingya óili dé? Tuáñra to Rohingyar honó, tuáñrar loi honó baza nái Rohingya loiyóre. Rohingya iínore tuáñrar maaindor, tuáñrar bafaindor hók aníyore dodde to no, kemot asé dé iínore. Ei RSO r fuain tuáñrare homot dé mor báiyain ól. Tuáñrare hone hók diyé dé, tuáñrar maaindor, tuáñrar bafaindor hamodoni aníyore dodde? Arkanor Rohingya mozolum iínore muhájer kemot mare 10-12 lak asé dé iínore. Noóile dorbure tuáñra hoi ai, noóile tuáñra dahái ai añárare. Iínore dedde no Bangladece der na tuáñra dor, iínore dedde ódode human right or team ottú dedde. Itarar zedún NUG asé, itara beggún itarar responsibility re loi, zimmadari watarare loi bade itara adai goredde. Tuáñra honnúa óili diyé abbar? Tuáñra kiyólla dakal andazi goredde itarar bútore goliyóre? Ó mozolum ól, tuáñra beggúne iínore ei muka ibát mare fura folo, noóile tuáñra fura zogói, noóile tarare fura folo. Tuáñrar kamiyabi zodi saito mone hoódde óile, tuáñra Bangladecór kemot mare zulum hótom gorí no faro de óile, tuáñra Arkanor zobinot mare zabillai ar nam no dóriyo. Tuáñra Arkanor zobinot zabilla nam nodóriyo, yar agote sair mata zendilla muhájar boni aiccó, héndilla refuji boniyóre tuáñratte arekbar an foribó. Yián tuáñratte kéyal rakán foribó, tuáñra nizor ducmonor mukabalar mazé tíya no faródde óile, tuáñrar fokkótti fura duniya asé, social mediar sáhara loi Allah asé, tuáñratte báfan no foribó. Tuáñra fottí ekzonoré goijjé de yiánor sáza do, toi tuáñra nizat faiba, mor báiyain ól. Tuáñrare hotá yián hoitó mone hoór añáttu. Ar hoto mar háiba, hoto buwái diba jisimore, ar hoto hámóc ói táiba. Thaim asé, maro, mari baade cóhid ói zagói, hókolla cóhid ói zagói, tuñí cóhid ói zagói, tuáñr 10 generation mane ki óibo, yián mare faida tuli faribó. Ar ek, mane ki, ar ekzon begairot hóde Thailandot mare hóde protest goijjé, ARSA-r, mane ki, índala Min Aung Hlaing gallai de, índala Mog bagillai protest goijjé de yián mare uggúa mane ki Idris Hoiyar uggúa bái, bái uwa, uggúa mane ki dami ala bái sailé, hotágin hoiyé de beci nakista hotá, beci mane cubá no de de hotá. Índala Rohingya ekzonor zubanot mare agar zodi cóoror gusto zodi loiyé de óile, Musolman ekzonor zubanot ítara híndala laibo. Aziya zodi uggúa Musolmane zodi ar uggúa Musolmanore zodi agar zodi híndala goríyore tec mari, híndala mala mariyore zodi hotá hoódde óile, manúic íba zisi zubanot mare cóoror gusto loi efán noibó né mor bái? Toi hotá hoódde hotá kintu tura ARSA hóde napak, najaisi, ítarallai hóde tura dua goródde, tui honnúa óile dua kobul goróiya, dua kobul no goróiya. Dua to kobul goríbo de íba Allah, ar najais edde jais, ar tui to, tui najais, ARSA na najais, tui jais de yiánor proof ki asé? Forman ki asé naki tor Allah pake duniyat tákiyore sáhabaye keram ajmain ókkolore jonnotor bocát diyé de, índala toré yó hono jonnotor bocát diyé né? Héndala proof asé né? Héndala Kuranor ayat asé né? Ar keéngoríyore tui hotá hoiyódde ARSA hóde napak ínolla hóde, kiyólla hóde Thailandor zobinottú tura dua gorór? Hotá yián hoiyót, yián óilde sarasol tui mane ki tor okat. Allar pak zagat mare tákiyore manúic boni no fare de óile, íta ar hono zagat mare boni no faribó. Tui ziín goríbi goróggoi, tui ze ham goríbi goróggoi, yián loi hono bada nai. Tuttí sirif koumore bálai gorí faro de óile bálai gor, burai no goríbi, bálai gorí no faro de óile. Noóile tor family memberor sáte, tor sáte ARSA-ye ki goijjé, yá to tor kúni ristadaror sáte ki goijjé, héndilla ekkán forman aní de. Tui aijjó ARSA-re buzíbilla, siníbilla, zanibilla kucíc no gorot. Añí oinno manúic óito no hoitam, tura elómdar, tura elóm foijjódde, tur baf tara mastori goijjé, English tura Burmese bála gorí zanot. Tarfore yó tura mane ki sóigan zani no faro niki? Ehón dalali gorédde, kotala kotili gorédde, ín beggún elómdar ókkol. Alem mastor ókkole dalali gorédde, alem mastor ókkole zulum kotol gorédde. Am manúic ín obuz nadan, íne zulum kotol no gorér. Yián hoito mone hoór zedún ARSA-r opposite asó. Arek begairot hoódde ARSA-re zara support goré, ítara beggúnor list. ARSA-r supporter duniyat mare fura Rohingya dhulonor bacca lóti maila fuain, morot fuain, nojuwan, fottí zon ARSA-r supporter. Toi ARSA-re support kiyólla gorér? ARSA-ye ziyán gorí daháiye, oinno tonzim ókkole gorí daháiye né yián? ARSA-ye ki gorí daháiye? Turáre Rohingya hoiyére manai loó báiye. Turár maa boin ókkolore rape goijjé dé, balatkar goijjé dé, ínor case ICJ mare tulá báiye. Toi ARSA-re support no gorí háre support goríbo turá hoi aisé comment mare? ARSA-re support no gorí háre support goríbo turá hoi ai comment mare? Begairot ókkol. ARSA-re añára support gorí, ARSA-re yar ageyó goijjí, yíaiyó goríyum, sámmeyó goríyum, Allar waste support goríyum. ARSA-r bútore ógin no zin kotala kotoli gorér, ARSA-r nam diyóre, ínore añára support no goríyum, ínore yó de sontrasi list ot mare añára dhali diyum, ínore yó. ARSA-t mare honodin kotala kotoli ín nishikaba ítara, zena gora, zulum gora, índala zobordosti gora ítara ín nishikaba. Ítara sirif koumore zin nojuwan ókkol tarár bútore asé, ítara hár halotot mare fañs wokto nomaz loi, tahajjud loi, tilawot loi, zikir loi, Allah pakor hár halotot mare hókumor bútore tákiyore koumor hádem gorédde, ítarar dul borabor óit faribi né tui? ARSA-r ekkán zutar dam di faribi né tui? Tui ARSA-r opposite hotá hoódde, ARSA-r bútore uine kotala kotoli goijjé, ínore tui gali guluc gorí faribi. Lekin ígin thík asé, kotol goijjé de yíanollai, híanollai tui ínore yó tui ARSA óginore yó aníyore tui ki gorí no faribi? Sáza di no faribi. Tor bafottí sóuwa fua táki de óile sóuwa fuar bútore uggúa fuaye zodi hosóri goijjé, murder goijjé de óile tui baforé de fua aró fañs asé de ínore tui ki di no faribi? Sáza di no faribi, kotolor zagat mare fáñsi di no faribi. Zibáye hosóri goijjé híbare sáza di faribi di. Turátte akkolot mare fonná foijjé de aziya elómdar ókkole gorédde jahiliya harkot ókkol. Be elóm aziya hamóc, be elómore aziya nasabat de elómdar ókkole mor báiyain ól. Aziya elómdar ókkol jasus boni giyógoi, dalal boni giyógoi, agent boni giyógoi. Aziya hon elómdare aziya koumor mafatolla ham goijjó turá? Turá nizor fetolla de, nizor zefolla, nizor izzotolla, nizor kursilla ham goijjó deri. Noóile turátte juab táa de óile juab diyai. ARSA hoóde ibá hók, ibá hókor jomat. ARSA re hodúne support gorédde tuáñra hár bidiyot mazé lok fodde no ni. ARSA r bútore agor zodi nahók táito, ARSA r bútore zodi endilla zútha zodi táito, ARSA ibáre aziya manúic iín foloiye dé edún manúic, 100ot mazé sirif 20% tuáñrar maincóre support gorédde, 80, 90, 99% foijjonto, 20% ottú beci ói zaibói goi tuáñralla buli. 1% tuáñrare support gorédde, 99% e ARSA re support gorér. Te endilla óile manúic 99% or maincór tadad beci, manúic iín foloiye dé. Tuáñra gom dé endilla óile. Te buzá zadde Allaye 10 maincóre zibáye muhábbot goríbo, ibáre Allah pake, Allah pakor Rosul sallallahu alaihi wasallame muhábbot goríbo hoiyé dé no ni. ARSA re tuáñra bout rohomor kucíc gorí sailé ARSA re furaibíllai, ARSA r cíkayot goríbíllai, ARSA r fisali tuáñra forat accíli, tuáñra fisé tái giyót goi, ARSA age giyó goi, tuáñra ARSA re hótom goríbíllai raite dine kucíc goijjó, tuáñra hótom ói giyó goi, ARSA tái giyó goi, zendilla tamam duniyar mazé musolmanore hótom goríbíllai, musolmanore fisé rakíbíllai, aziya niroc goríbíllai beggúne kucíc goijjé, aziya zine kucíc goijjé, íinore fisé rai diyé, Islamore age baçái di félaiye. 2 biliyon foijjonto Islam duniyar mazé aziya kayem ói giyé goi mar báiyain ól. Duniyar mazé sacca dórom, duniyar mazé beggúnottú boro sóiyi hók jomat ibá honnúa? Dini Islam, dini Islam ibá tor fuare tui nam dibi dé, tor farar mahaldaror aleme nam dibo dé. Ziyán niki añáráre banaiyé, añáráre banai baade nam yián diyé dé hone? Allah subhanahu wa taala kúde diyé dé nam yián, Islam yián Allah pake diyé dé. Age Bani Israilore, yar fore Isa bin Mariyam, Allah subhanahu wa taala beggúnore reject gorí baade dini Islamore Allah pake choice goijjé. Tui edde honnúa óili dé dabbar? Tor bútore tui mane musolman raikkót, tui nam musolmanor nam Idris raikkót, nobir nam raikkót, tor bútore ham asé né Idrisor ham ígin? Tor bútore oinno nam asé né? Tui goródde há nam raikkót dé yíanor mazé, héndilla tottú boro behétor, zeén niki Facebookot mare, zeén niki TikTokot mare, héndilla oinno oinno platformot mare, héndilla oinno mane nam diyé dé Ahmod, héndilla Muhammod, Ismail, Yunus, Ishak, héndilla nam ókkol di baade, foufailor mazé ganda ganda cis ókkol, maa boin ókkolore galagali gorédde, héndilla maa boin ókkolor video ókkol supply gorédde, tottú boro tará behétor. Kiyólla, ítara to anfor jahil ókkole nam di baade hárkot ín gorédde, tui to foralika ói baade tui hárkot ín gorédde, tui edde tará asman edde zobin forok no niki? ARSA napak, tui pak óiye deri, tui índilla óile tui mane ki Allattú ekkuare mane ki, Allaye toré ekkuare approve gorí di félaiye deri, tui jonnoti de yián, tui pak de yián. Tui no hoódde ARSA napak buli, duniyai to ARSA pak hoór. Héndilla óile buzá zadde tui no ni napak ói zargói de. ARSAr bútore zetakal hók táibo, hétakal tuáñra añárar modot no, modotor zorurot no, tuáñra añárar support gorgói, no gorgói, dogói, no dogói, iínor zorurot no, lekin ítarattú zorurot ítarar malikor. Ítara hoi fare halloi rista goram foribó de, yíanolla buli aziya ítara aij foijjonto thori asé de zaga yíanor mazé. Koum dinke din furai zargói, koumore Moge faile mari félar, military faile mari félar, ei zene faile mari félar, ze fate mari félar, ABP yíanor politik loi, bidiya, rape, héndilla RSO sontrasi, héndilla Islami Mahaz, héndilla Munnaiya, Nobi Husinna, fottí zone aziya koumore fura félar. Tuáñra ki goillí? Hétonor mazé tuáñra honódin awaz tullí né? Buzidhongor mazé maredde, toi ARSA ye maijjé de né? Buzidhongor maincóre aziya borbad goijjé de hone? ARSA ye goijjé de né? Toi iín hone? Iín tuáñra agar zodi hoódde óile, ARSA ye goijjé buli hoósa na, iín tuáñrar man nek ókkol no ni? Ziíne niki tuáñra, ziín loiyóre tuáñra dosti goittó hoór, ziínor fúañti iyóre miliyóre ham goittó hoór, iíne no ni maijjé de? Maran foittó de ARSA re no ni tarattí, tuáñra ARSA lla no ni mecin tarár loiyóre sát diyó de, toi ARSA re to no mare, tuáñrar maa boin ókkolore no maijjé. Begairot ókkol, tuáñrattú ahol hoóde bilkúl nái né, ar óibi hoótto insán bonibi hoó. Insán hoótto bonibi, tuáñra ehón to sair thénga januar boni giyót goi. ARSA re ze support gorer, hítarar fisali foror, ódode tui fisé tái zagói goi, ARSA re support gorer de íte age zagói. Hoó sai. Ítalla ARSA r bútore ki asé hoi faro né? Mor báiyain ól, beggúne likí rakó hotá ennanore. ARSA r bútore duniyai yó asé, dini yó asé. ARSA r aziya koume support goredde, sirif yián loiyóre ARSA soledde no, koumor fucá loi soledde no, koumor takot loi soledde no. ARSA re solabat dibo de la ilaha illallah, ARSA re solabat dibo de la ilaha illallah. Ar ítarar bútore hárkot asé de ín óilde Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor fura sunnot, iíne soladde tarare. Cúkur gor, tuáñra añára aziya ARSA re support gorí faridde fucá loi zuban loiyóre. Cúkur gor, homgán ebbere sóiyi jomat, hókkor jomator cúmar ói bade yó ek thiañ farok, zubane farok, kolom loi farok, demak loi farok. Ebbere sób gán óile farok, kiyólla sóiyi jomator mazé añára support gorí duwa. Héndilla sontrasi group ókkolor mazé añára to support no gorí. Hé, begairot ókkol, ARSA r bútore duniya asé, din or duniya, duniya asé ítarar bútore. Keéngoríyore? Héndilla tuáñrare ahéri hotá yián añí hoi, tuáñra beggúne buzílo hotá yián. Hé, ziíne niki ARSA r fisali, ARSA r fisali, ARSA re tuáñra furai no faro, tuáñra furai giyót goi. Duniyar mazé becorom, beháya, beizzotta boni giyót goi de tuáñra, ARSA re Allah pake izzot diye, ARSA re Allah pake mane ki kayem raikké. Uggúa baf beci fucá ala, Allah taala íbare dunú jahan diyé, duniyaiyo diyé, diniyo diyé. Yián buzíyon, yar forete ARSAr hakikotoré buzí fariyón, añárar hakikotoré buzí fariyón, tamam duniyar musolmanor hakikotoré buzí fariyón. Uggúa bafottú tinnúa fua asé, baf beci dindar, beci forezgar, Allah taala diniyo diyé, duniyaiyo diyé. Endilla mane ki, tinnúa fua asé, fuain dinottú ekkán asára mehérum mikká, aziya fuainde dindar mohóle fosón nogoré, fuain duniyabir nicán mare fori giyói. Endilla baf ahéri thaim zehón ai giyói, fuaindóre wosiyot goríbilla dhakaiyé, nosiyot zindare goré de, wosiyot moribar agotí goré de, zibá moribar agotí goré, íbare wosiyot buli hoó, wosiyot nama buli hoó. Fuaindóre dhakaiyé, fuain duri duri aiccé, kúci kúci, fuainde hoódde añár baf to moribar thaim óiye, añáráre zaga zobin di félaibo, añáráre miras di félaibo. Duniyabir hakikot mar báiyain ól, aziya só, añárar hálot yiánottú añára bout kessú cíki fariyum, yián zodi buzí faridde óile. Héndilla mane ki, fuain ókkole duri dariyóre aigiyói, hoóde holom yó uggúa aníbi, habos duiyán aníbi. Habos duiyán loiyóre holom loiyóre aiccé. Ai bade bafe likké, likí bade inoré bori bade lefafar bútore dhúkai di. Te dhúkai di bade fuaindóre hoódde, ó fuain, aññí mori zaiyí goi dóile, añár jonaza fori to zedúkun aibó, aibó de woktot imamoré jonaza foráibar agotí ekkán ziyán ek lombóror letar asé, habos asé, yián dibi, yián dile mottor imame yián kúliyóre fori fúnai dibó beggúnoré. Dusára ziyán añár habos asé, yián añár jonaza foijjá ói bade toi dibi de tui. Same to same hotá yián hoiyé, baf entekal ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baf entekal ónor fore, yar fore tui jonazalla buriyóre toiyari goijjé, elan goijjé, manúic ókkol sóafolla buriyóre cúmar óiye, beggún jonazat mare manúic beci óiye, nekkar manúic, dindar manúic, manúic aite aite beci manúic aiccé, házar der házar foijjonto manúic óiye jonazat mare. Yar fore tui imamoré zaiyóre borfute hoóde, dóro imam sáb, añár baf moribar agotí añáráre kessú wosiyot di, fúilla cúrur mare jonaza foráibar agotí yián ekkán foriyóre fúno. Imame habos nilaiyé, nila bade foredde, beggún taajub ói giyói, beggún héran ói giyói, perecan ói giyói, kiyólla? Héçe likké de ki, likédde habosot mare, añár jonazat mare zedún aiccó beggúnoré Allah salamotor sáte rakók, ar beggúnoré jazaye háir douk hoiyóre dua goijjé. Allah taala beggúnoré dinor uore soli faribálla toufik douk hoi dua goijjé. Manúic taajub ói giyói, yar fore tui likédde nise, añár jonazat mare zedún aiccé, iín baade zedúkun añár jonazat mare no aiyé, hítara beggúnoré aññí zedúkun zaá kessú hamailam, duniyabi dolot, don dolot, zaga zobin, bank balance, property, iín beggún hítararé baçiyóre di félaiyó, héen hoiyóre tolottí likké mottor beggún mane ki taajub ói giyói. Yián hoóde laifot mare ulta kalla hoóde mamala gín. Baf moribar agotí fuaindóre no de de mane ki don dolot. Ibáye hoóde ziín niki jonazat mare aiccé iínoré no der, yar fore fuaindóre yó no der, ziín jonazat mare cúmar no iínoré der. Héen hoi beggún taajub óiyore aste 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 duniyabir herot zehón goli giyói, don dolot iín jonaza foittó aiccé de ítara no faibo hoiyé de uá likké de eçé, ítara fissá za cúru goijjé. Zaite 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 1000, 1500 manúic háli ói giyói. Toi imam edde tara fua tinzon bana asé de. Toi fuaindé yó mirasottú mehérum ói zaibo buli fuain yó aste goríyore lori giyói. Iya imam ezzon na. Toi imame ki goijjé, hétor mare jonazare fora félaiye, forai ói bade tara beggúne gasottú lukai táikke, fua tinúaye dekí bade boro uáye duri duri aiccé, jonaza forai óiye mottor imam hoóde jazakallah khair, Allah jazaye khair dok hoiyóre imamore dua der. Toi imamore hoódde, thík asé, hoóde imam arekkán asé, hoóde letar, yián ekkán gorí foriyóre fúnai do, jonaza foijjé óile yián dito hoiyé. Toi imame habos yián nilaiyé, yián nilaiyé mottor beggún héran ói giyói, taajub ói giyói. Háre afsús, goillám ki? Hoóde dariyó sum, horiyó sum, aziya honó añárar hálot endilla né? Likké de ki habosot mare? Habosot mare likké de. Aññí foilla ze habosgánot mare likki, zedún manúic añár jonazat mare cúmar óiye, beggúnoré aññí mane ki jazakallah, Allah pake jazaye khair ata gorok, Allah pake hayatot borkot dok, beggúnoré Allah pake dinor uore solibálla toufik dok. Ar zará niki no aiyé taráre añár don dolot beggúnoré baçiyóre diyó, en hoiyóre hotá yián likki. Yar fore tui yiánot mare likké de, hoóde ziín niki aññí foillar habosot mare likki, iín beggúnoré aññí ki gorí félair, rod gorí félair, iín beggúnoré reject gorí félair. Aññí foilla ze hotá hoiyí, iín beggún reject gorí félaiyí. Ze niki añár jonazat mare cúmar óiye, ítararé añár don dolot za asé, iín beggún baçiyóre de. Toi jonaza foijjé de hone, sirif imam ezzone. Toi fuaindé yó no fore jonaza, uitará zará sóafor niyote aiccé, tará yó sintat fori giyói, hoóde háre afsús ki goillám, dariyó sum, horiyó sum, dunú hára félaiyé iya. Foilla hoóde sóaf óile faitan, fucá no failé yó, hoóde iya sóaf yó no fai, hoóde fucá yó no fai. Mor báiyain ól, yián mare onoráre ki buzáito saidde aññí mor báiyain ól? Onoráre yián buzáito saidde, ze niki dinor uore mehénnot goríbo, ítarare Allah pake din yó dibo, duniya yó dibo. Ze niki duniyar uore mehénnot goríbo, manúic íba jonazat zai baade, jonazat zai baade aste goríyore duniyabir lalosor zoriya wafes zehón aigiyói goi, íba ye dolot yó no fa, sóaf yó no fa. Aziya añárar hálot, e hálot, ARSA jomat ibár bútore aziya tará zehón dinore mukammol dari marir date zehón hori dóijje, Allah subhanahu wa taala taráre hétto lóti 2012, 13, 14 lóti Allah pake taráre 16% mare Allah pake kobul goijjé. Allah subhanahu wa taala ARSA jomat ibáye fura Rohingya ókkolor dilore ziti faijjé. Kiyólla ziti faijjé de? Allah subhanahu wa taalare tará zehón rista banaiyé, Allah pakor hukumor monti zehón tará zúki giyé goi, Allah pakolla zehón tará ói giyé goi, tamam duniyat mara asé de beggún hár, la ilaha illallah. Allah pake taráre modot no gorí hare goríbo? Aziya baf lóti fua, fua lóti ma, ma lóti zi, hár zon, hár zaga, hár fara, hár decót, hár zon aziya ki goijjé? Nomazore, Allah pakor hukum ahkamore eri di félaiye, duniyabir lalcir zoriya, duniyabir herosor zoriya, lasot mare boc furai giyé goi, Kuran fora, Kuran fori no zaner, hode fuaware dhaka, fua fañs zon asé, tin zon asé aiccé, fuaindore din no cíkai, te nize duniyabi, héçe fuaindore ki din cíkaibo? Te fuainde fori no zaner, baf moribar boktot mare kalima tartib di no zaner, yar fore te farar moli sáfre zaire, moli sáf, baba mori zargoi, zoldi aiyó, hode Kuran foran forer, hode zoldi kalima foran forer babare, hode aziya yar fore te janaza foijjonto foóñiccé goi, fua boro ówa honnúa, hode añí, hode añí tor bafor janaza foram imam, hode janazar hotá no hoóis, fañs ottó nomaz uddá no zani, eçe janaza keéngorí zaniyo nai. Añárar halot hoi deháidde, mor báiyain ól, aziya añára fokor gorí, no añár fua dhaktor, no añár fua injiniyar, no añár fua mastor, no añár fua lidar, no añár fua macállah koumor hádem. Mor báiyain ól, ín kiyólla añár koumor lidar, koumor hádem, koumor mastor, dhaktor, injiniyar, loyar, ín kiyólla? Ín zodi tuáñr mootor boktot mare, tuáñlla zodi hazor no goillé dóile ar kiyólla gin? Aziya añárar fuaindore aziya añára ki cíkailam? Aziya zin niki sán no zaibo, zin fuañti no zaibo, ínore cíkailam. Aziya tamam musolmanor góror bútore aziya duniyabi hotá, aziya mane ki, endilla goríyore hoór, endilla goríyore hoór, endilla córom foijjonto dona lager añárattú. Aziya dini hotá, aziya endilla córom lager, endilla córom lager. Aziya mane ki, mor báiyain ól, aziya dini hotá añárar mukóttu ninile uddúa, aziya hoóde ítar uddúa aró di no fari. Aziya duniyabi hotá hoilé, aziya hondilla kúci lage, hondilla gurur tokobburor sáte hoi, fokoror sáte hoi. Aziya añára zehón fottí zon zehón duniyabir fisali fori gilam goi, Allah pake añárare iya dedderi, iya Mogor ata marabar, Bormar ata marabar, Bangalar ata marabar, Ejenor ata marabar, baáror mullukot marabar, Thailandor morumor ata marabar, fottí zonor ata marabar, heddúror mare Allah taala bos no gore. Aró yar fore Allah pake beizzot gorabar, midiyarot mare, híndilla mane ki, practicalit mare, híndilla fucá horit mare, koroja dháli di félaiye, híndilla perecanir rasta dháli di félaiye, mor báiyain ól. ARSA jomat ibáre Allah taala modot no gorí hare goríbo? Hare modot goríbo Allah pake hoi aiyó tuáñra. ARSA jomate sini faijje, asóli dos hallo goran foribó de, doste hallo goran foribó de. Tui edde doste hallo gorir. Not pujarire zaiyóre dosti gorir gi, ze niki tar nomazor mane ki fañs ottó nomaz te no zane, te janaza keéngorí zanibo, híte gusolor foroz keéngorí zanibo, Islamor kanun kaida keéngorí zanibo, híndilla haramkur ókkolle zai zodi añára zodi dosto gorí, rista gorí, híndilla mane ki, híndilla biyai dola gorí, aziya tuáñr fottí ki asé, folanar góror mare bou saite giyé, hode tuáñr fuaye ki gore, hode macállah añár fua hode tobligot za, hode alem, dini alem, ham horos nai, bas Allaye mane ki izzotor sáte sola borkot de, alhamdulillah. Hé, tonor mare maila formaiye hode endilla zamai zorurot no, tuáñr fuattí hamadonita ham foribo, gótta ham foribo, gaçita ham foribo. In Yuropot soler de mamala, groundor bútoror mamala so, tuáñr mane ki fua, tuáñr fuare añziyore diyón, hode yá to mane ki ziyólla zamai saito aiccé, zamai saito aiccé motor, hode tuáñr zi ki gore, hode añzi hode hono ham no gore, dinor bútore táke, porodar bútore táke, alhamdulillah, Allah guzara gore. Hé, tonor mare morot to hode gari di faran foribo, híndilla mane ki duan di faran foribo, tar demand ókkol, híndilla jehez ókkol te mane demand ókkol gori boi táke. Te mor báiyain ól, aziya añárar talim so, aziya añárar dini Islam, aziya dini Islamore aziya añára hore estemal gorí di, aziya janaza zai bade uitara wapes ai zaigoi duniyabir lalosolla buriyore, lasot mare duniyar nafa, añárar halot iye endilla óiye no, mor báiyain ól. Zedúgune duniyadarore rista diyó, rista gorer, zindigi gorer, ítarattú fusár gorí so, ítara honikka cánti nai. Tuáñr fuare, tuáñr ziyore tuñí zodi agar neka dibar agotí, zindigit mare agar zodi cádi dibar agotí, tuñí mukammal dinore cíkai do, mukammal din cíka no do dóile, tuáñr fuallai yáto tuáñr boullai tuñí ki goijjó de, musibotor rasta kúli diyó de, musibotor gonda lagai diyó de tuñí. Ze tarikat mare, ze tarikat mare Allar de Rosul sallallahu alaihi wasallamor tarika no táibo, yíanor uore Allar lanot, aziya añárar uore Allar lanot, añára honókkan cizor mare borkot no far, na fucát, na hayatot, na family memberot, na businessot, na koum millotot mare honókkan cizor mare, dini partot, honókkan partot mare añára borkot no far. Kúci no ór, aziya duniyabir sádharon cizolla aziya añárar fura dari bus faga félaiye mor báiyain ól. Allah taala buzibálla toufik douk, mor hozorot ól. Allah taala beggúnore sóiyi buzi sóiyi amol goríbálla toufik douk. Mar báiyain ól, ehón sirif añáratte rasta asé de íba honnúa, sirif añáratte dinor uzu mukammal, añárar ahérat óilde añárar main moksód, añára eçé musáfer, musáfer de hísafe, musáferotte ki gorán foribó, áttu boro onora behétor zano. Allah taala añárare za hoiyí sóigan funi amol goríbilla toufik douk, goltiganotte Allah hefazot gorok. Ar zedún báinde salam kalam goijjó, beggúnore wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah pake hás goríyore tamam ummoti muslimare Allah subhanahu wa taalar hukum, ahkam, nobi korim sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí zai faribílla toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.